8. Solomona thilthaw danghai. Chun kum 20 sung Solomonin ama in le Lalpa in a bawl sung chun hieng hi a hung na. Hiramin Solomon kuoma khawpui a pekhai chu Solomon chun a siem ṭha a, chuonga chun Israel thlahai chu an umtir a. Chun Solomon chu Hamath Zoba chun a va fe a, a va hne ta a. Chun thlaler hmuna chun Tadmor khuo chu a siem a, khawpuihai po po ta ding kuo dam chu Hamatha chun a bawl a. Chun Beth-horon chunghnung le Beth-horon thlanghnung lem chu a bawl bawk a. Chuongchun khawpui kul nei, bang neia dai kawtkhar le kalna thirhai nei an nih. Chun Baalath le kuo dam umna khawpui Solomon chun a neihai po po sakawr tawlailirhai ta ding le sakawr chungchuong mihai ta dingin khawpuihai a siem a. Jerusalem le Lebanon vela ruok chu Solomonin a rorelna ram sung po poa duthusamin a bawl a. Chun hnam po pohai, Hit mihai, Amor mihai, Perez mihai, Hiv mihai, Jebus mihai, a la umhai Israel mi ni lohai le an thlahai chu rama an maksan Israelhaiin an lo sukbohmang nawhai chunga chun vawisun ni chen hin Solomon chun suoknina sie chu an chawitir a. Amiruokchu Israel thlahai chu Solomon chun a sinthawnaa chun siehlaw a siem naw a, indo mi le a hotu takhai le a sakawr chungchuong mihai le a sakawr tawlailirhai chunga roreltuhai an ni lem a. Chun hienghai hi Solomon hotu takhai 250 mipuihai chunga roreltuhai chu an nih. Chun Solomon chun Pharaoh naunu chu David khawpuia inthawkin a in dinga a bawl chun a zu ṭhuoi a, Israelhai lal David ina chun ka nuhmei chu a um ding a ni nawh. A hmunhai chu Lalpa bawm hungna a na, an thieng leiin a ti si a. Chun tuolpuk hmaa Lalpa maicham a siema chun Solomon chun pumrawhmang thilinhlanhai chu an hlan a, ni tinin vawi iengzat pei am a nih, chawlniahai, thla ṭhahai, thla tharahai, ruoiṭhe hunahai, Mosie thupek ang peia inhlanin kum khat sunga vawi thum beichawl ṭhang lo ruoiṭhe le hapta kar ruoiṭheahai le bawkte ruoiṭheahai le chun. Chun a pa Davidin a lo suknghet ta angin an rawngbawlna dingin thiempuhai pawl hun chu a ruot pek a. Chun Levi mihai pawl hun chu a ruot pek a. Levi mihai khawm chun sin tuk an nina inpakna ding le thiempuhai hmaa rawngbawl dingin ni tina a ṭhul ang peia an bituk angin a ruot bawk a. Dai kawtkhar tinahai chun kawtkhar vengtuhai chu an pawl hun ang peiin. Chuong ang chun Pathien mi David chun thu a lo pek ta si a. Chun ro sie khawmna in chungthu le thu iengkima hrim hrim Levi mihai le thiempuhai kuoma lal thupekhaia inthawk chun an pe hel ngai naw a. Chuongchun Lalpa in chu a lungphum phum nia inthawka zo a ni chenin Solomon sinhai po po chu thaw zing a na. Chuongchun Lalpa in chu a bawl zo a nih. Chun Solomon chu Edom rama tuipui kama Eloth le Ezion-gebera chun a va fe ta a. Chun Hiram chun a siehlawhai kutin lawnghai le a siehlawhai tuipui chanchin hre mihai chu ama kuoma chun a tir a. Chuongchun anni chu Solomon siehlawhai le chun Ophira chun an fe a. Chutaka inthawk chun rangkachak talent 450 an hung phur a, lal Solomon kuoma chun an hung lak ta a.